Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün motorumuzla Çakmaklı tepelerine geldim. Şimdi buradan aşağıya şu yollardan şöyle inerek şu ön taraf burnun aşağıda şey var, yani güzel bir koy var. Oraya motorla da inilmiyor. Yürüyerek ineceğiz. Buradan zıpkınımızı alacağız ve böyle bir gezinti yapacağız bakalım. Oo, çok güzel bir mekan buldum. Buraya oturacaksın. Çayını getireceksin yanında. Neyse oğlum, yemeğimiz yok yanımızda. Gezdik gördünüz mü arkadaşlar? Tamam, yap gidiyoruz. Evet, koya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki koy. Evet, aşağı iniyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, suya girmeye hazırım. Böyle bir geziyoruz ama tabii hiç büyük balık yok. Şu taraflara doğru gideceğim. Şu kayalıkların arkasında daha koy içeri doğru devam ediyor. Bir o taraflara bakalım. Şuralardan geldim ben yani. Şimdi şuraya atlayacağım. Yani deniz acayip dalgalanmış. Ben girerken böyle dalga yok. Şuna bir kere gözümden. Şeker gözümden çıktım, koptum ya, anlamadım. Aşağısı bomboş ya. Yani öyle çok aman balık yok. Ufak tefek balıklar var. Ama güzel bir doğa yürüyüşü oldu. Güzel bir de gezdik. Buradan geri yüzerek dönelim. Evet, şarjım biterse de şimdiden Allah'a emanet olun.
beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.